Töö on tegevus, millega inimene on suure osa oma ajast hõivatud ja seega on oluline, kuidas inimene enda töösse suhtub, sest see hakkab mõjutama mitte ainult tööga rahulolu, vaid rahulolu ka iseendaga. Ideaalses maailmas teeme me tööd, mis meid motiveerib ja vastab täielikult meie ootustele, tegelikkus on teistsugune. Tekib küsimus, millised on need vahendavad tegurid, mis kujundavad tööga rahulolu. Neid on mitmesuguseid, näiteks tasu, näiteks füüsiline keskkond, kolleegide vaheline läbisaamine ja nii edasi. Lisaks, alati saab öelda, et lõppkokkuvõttes sõltub kõik ju inimesest endast. Selle all peetakse tavaliselt silmas seda, et inimese mineviku kogemused, hetkeolukord ja tuleviku ootused kujundavadki lõppkokkuvõttes rahulolu tööga. Kuid mis see inimene ise siis on ja kuidas see seostub tööga? Üheks võimaluseks sellele küsimusele vastata on kitsendada teemat ja rääkida identiteedist. Identiteeti määratletakse mitmeti. Näiteks identiteet kui mina kontseptsioon, mis peegeldab inimese arusaamist sellest, kes ta on, milline ta on, kuidas ta positsioneerib ennast teiste suhtes ja kuidas ta suhestub ümbritsevaga. Identiteet on oluline, sest see mõjutab seda, kuidas inimesed reageerivad ümbritsevale. Seejuures on ta oluline ka töötegemise kontekstis. Kui inimene teeb tööd, mis on tema jaoks oluline, siis on põhjust rahuloluks. Kui aga professionaalse rolli ootused ja isiklikud eelistused ei lange kokku, siis võib inimene kogeda sisepingeid. Mida siis teha? Järgmised mõtted on edasi arendamiseks. Kõigepealt kehtib vana tõde. Tunne iseennast. Selgita välja, mis on sinu jaoks oluline ja millised on tegelikud eeldused konkreetse töö tegemiseks. Kui on vaja pingutada nende arendamiseks, siis on pingutusel inimese jaoks kindlasti ka tähendus. Kui aga inimene avastab, et ta teeb tööd, mis ei ole tema esimene eelistus, siis on ka lahendus siin. Tuleks keskenduda sellele, mis on tähenduslik selles töös. Võib-olla aitab see töö kujundada oskuseid, mida läheb tarvis järgmises töös. Ja võib-olla see on juba see töö, mis on inimese jaoks tähenduslik. Inspireerivad tööd!